Nwaleji kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi. Ne Frank Chola, mon petit frère, mais udi vision, une vision munena bua kupropager malu wonso qui se passe kwetu. Mwana yonso wa mwena Kasai udi ku bukalenge mwena Kasai yeye mwenza mudimu bimpa baba tutila bena Kasai bonso bikaji kadi yeye kai mwenza mudimu bimpa baba nuhenda batuhenda tetu bena Kasai abajikija tuli mwa kwenza nchini tetu bonso tutwanyama ku mikolo ku mfumo wa ditunga bwanyi enza mudimu amweka ditunga dia Kongo jetu njia kumpala. Bayili ba Yesu bali bamwela Yesu lukongo bela bambani. Jesu uli mwana wa Nzambi kali twambila kujiba jiwalu. Yesu ni wahinga na bufukwe ni walo bumunye. Mutuli kabona jala mwana wa Nzambi jiba jaka ni jako jilongolo bwahala mwenze juwa malu tetu kuyanenda mujulu jiba jaka ni jako jilongolo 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 le. Yesu kupanda mnanungu atikulu kufinda lelo nulinwamba nyivula nalo kalelo uchimukwamle nyivula nalo kangani ausimenjeno abana bama kadichiba chahinga na Yesu amputa wabiba nasha panje luba mujulu nasha bifukuiba binai kakwenu chumana chahinga na mwana wa Nzambi mutulikabona jala mwana wa Nzambi jiba chaka ni jako chilongolo bwahala mwenze chiwama tetu kuyanenda mujulwe jiba chaka ni jako chilongolo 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 le. Mwana wanza mitetu yanenda mujulwe. Aka aka Yegelegelegele. Mikombo kalivuilanga yenda mudifuka. Bidi mulu mukweka kuchondo. Jiba njojo. Jiba njojo weyo weyo. Tumbilanga ni mukwabuta. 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 Ombota, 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 ombota. Mukalema Jose mpanda kata. Mpanda kaba mwama. Jiba njojo. Jiba chakuja mashi. Yegelegelegele. Kwetuka kushimini. Kwetuka kushimini eh. Kwetuka kushimini. Anumo mwina. Kibutu ya kusempa miele. Kibutu ya kuja mashi. Egelegele. Tubaleja eh. Tuyako. Gustavo Kazani, Jiban George. Pasteur John Mukuna, Mukuna Mbwebwe, Jiban George. Kazani wani mem. Tubaleja kukutia kwetu kwetu. Président Jacques Kalombo, Kalombo Wama, Ekelegele, Jiban George, Papa Social, Tuyak, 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 Olivier Kalonji Galaxy, Jiban George, Mpiana Wakabam, Dr. Christine, Christine Ilungowani, Jiban George, Tewa Mukenji, projet ditunga, tuyaikumpala, anumo mwinamu, kimutu yakuja nungwewe, kimutu yakwenza kwetu. George Mputu Mukuna, Jiban George, Mama Olka Mundela, Kalima Wani, tuyak, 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 tuyak. Teo Kabongo wakwetu, kwetu bakushimini. Olivier Kalima Wani, Omotako, Mkwaka Lonjipelele, Tuyak, Kami Wani, Tuyak, Kalebasi. Kimutu ya kwanza kwetu. Tuyako. Twasengela kudi bana betu bonso batulonda, twasengela kudi batu bananga tshisanji tshia Frank Chola wetu TV, bonso batu bananga ndongamu wa kwetuka kujiminyi, kwetuka kujiminyi tshishala musambu bulaba bujima ne badi kabayi baluba bakeba kulonda kwetuka kujiminyi. Lelu ndini mubikidibua wanyi anyi muntu munene wa kwetu nsongaluma udi utumbusha yenda bundu. Mutu akidilenda kutshinsansa muvunamila wanyi tshiena ku Kasai to ndi kutshinsansa mulwa ngenda nkebulula si. Ngenda nkebulula bantu ba basokomo ba ingénieur bimbi ba misambu banganyi banganyi. Bwalu tshinsansa se bingamoni mu tshinsansa me munuambila. Nanda machola alukila lubilu kwetu nanku ni mubikije wanyi tatu wetu awo. Wetu awo, wetu awo, wetu awo. Bishi. Bimpa bitamba ni munga wakumuni nunkweu nguvu sikre. Twasengela aliwe mujiteshako. Karimema ndi mukalenga Chimankinda Jacques. Ndi mwimbi wa misambu, ndi mwenza mushindu wanyi wa kuimba. Ou un style de musique mutu litwamba mubena français ni folk blues. Mema ki inventaire wa style wa musique folk blues. Folk blues au munini udi retrouver folklore luba ni blues munda mwa mwa misambu yanyi. Et c'est cette arme que j'utilise justement bwa kuamba ko kumalumalenga kuyisha jiji ya Nzambi kuamba mianda ya Muinshi mua diba. Mubanga tshia ku tshidimu kayi? Ka meme ndi mubanga misambu katshia ku buana. Hangafiki ku Mbuji-Mayi mu 1986, si je me trompe pas, pour la première fois. Ndi muyaka découvrir misambu ya bena Kasai. Ndi mumvua mudi bela kasala, bela muyenga, basenga. Kadi kumbelu tatuanyi uvua umvua misambu ya ba Americain, ba noir americain, misambu idi babila ni ma blues, ma jazz. Miziki ivu bahika bavu bambula mu Afrique baya nabu kubuhika ku Amerique, ku Europe, à gauche, à droite. Bantu abavu benda bimba misambu ya kwabu, bela kasala, bela muyenga, basenga, bela tshikuma. Misambu idi babikila ni blues lelu ku Amerique. Misambu ayi nyetu tetu miya ni bahika. Bankambua betu bavu bambula lua ku Kasai baya nabu. Mpindieu mema ndi mujuka ngamba ni to tudi bajimija bintu bimpa ma valeur etu mbimpa kubihingaja. Ki bualu kayi ndi muenza tshi tudi tubikila ni folk blues lelu ki mushindu wanyi untu mema ngimba ngela muyenga nsenga ntenda mu folk blues. Style muhia muhia Eyo. kudi bana betu bonso ba mu Kongo anyi badi hambela wa Kongo kadi meme ntu nkulondaku misambu ye bitu imba utu retrouver koko anyi utuku umona ku bua kudisha heba bana kudisha ne mukaji kumbelu anyi? Ouais, mudimu mudimu udi umona ni mema ndi mubanga kuimba mu tshiluba kacha kacha twafika mu ma année 2000. Ce n'est pas facile wa kuimba mu muakulu udi kabayi bantu bonso kabayi bawakula to, bantu bonso kabayi bayumvua to. Tudi mu tshinsansa, mu tshinsansa tudi ni bakongo, tudi ni baswahili, tudi ni bangala, tudi ni baluba. Hari wemba mu tshiluba baswa kumona bwase muntu eu udi wimbila anu bakwabu hina kamuimwa muto. Et ce n'est pas aussi facile bua kuji imposer. Banga banga batoka badi mu tshinsansa ki badi bampesha kuhabu bobu kanemu bua kumprésenter mu ma centre yabu, centre culturel français, centre culturel belge, ngimba misambu bualu bena kunu badi bamba ni to tshimanki ndo dimba misambu ya batoka. Hina wa misambu akayi ya batoka to misambu indi ngenza. Comme je l'ai dit au départ, que ce sont nos valeurs qu'on a perdues avec la déportation des esclaves. Mbintu bietu bitudi bajimija ni mbuhika. Ndi mubihinga ja kuneko. Bantu pinjo baba bakabibidila ni misambu eyi. Il faut se dire que en 2000, en 2008, Ndimu remporté prix wa meilleur chanteur toutes catégories confondues au Festival international de gospel de Kinshasa. Parce que j'étais particulier, mvungimba no muchiluba. Chivungenza malubu bakwa bantu to. Eyo. Mvungenza anu mwanyi mundi mumanya mwakwetu amu. Kitu chenza ni nzambi ni lusa lwenda même en tout cas meilleur chanteur wa gospel mu Festival international wa gospel. Ça veut dire que kakesa kakesa mujimu eu wa folk blues udi ukauheta mwaba bantu bakali ba comprendre que la lutte undi mema nenda, c'est une lutte qui est noble wa kuhingaja ma valeur etu atuvu ba perdre ni buhika. Kadi mumwina misambu indi ngimba wa kumona mushindu wa kuleja bantu dinanga dinanga divu Yesu mutushila. Anu muntu mubangani bya YouTube mu tshiluba lelu tshikadi tshala bantu bonso bakabenza YouTube mu tshiluba nanku ce n'est pas facile wa uhatula tshintu tshiatshia surtout tshia tshamba tshiluba bama non tribalisme. Ah, omona muntu benga kukwambuluisha eshi kukuhatula kukwesha opportunité kampano na yetu enzela anu baluba kono mushindu wa kumwambuluisha to. Kadi Dieu merci, wamini bantu bakabenda bo bananga ku style webao. Exactement. Ngamoni kabidi udi kabidi ni kemesha. Ouais, exactement. Kudini bantu bavuba bantu batu bantu ako kunyama kumikolu balika baye bachoka baloba mbita babwashe muji mundi ngenzeu. Buloba bujima busanga ni babumanya anu mu muakulu. Udi matuvu ni musicien wetu munene wa ku Kasai kabidi Ngeleka Musangu. Ngeleka uvua wimba kwa Roi de Belge. Wimba mu Tshiluba, wenza misambu yenda wimba mu Tshiluba. Tshindi musua kwa muaba au ni muakulu uudi wimbila kawena mua kukuata misambu yeba ni kayihatuki to. Misambu idi ihatuka bulaba bujima busanga anu mu muakulu udi wimba. Bantu adi bananga misambu yeba baba bakeba mpindieu au muakulu kayi? Ah, ntshiluba. Udi wamba tshinyi? Bakeba buanyi bamanya bindi mema ngamba mu misambu ayi. Donc c'est un peu ça. Anji ngamba anji mona mukalenga Didier Mpambia. Didier Mpambia muina ki muluba to. Kadi munanga midimu wenza wenda monso buanyi midimu eyi imanyika. Njingela kalumbanji kabidi kudi meme antumila ni tatu wa mushinga mukola muena muena tshitanda tshinena tshia B1 Television ambassadeur Jean-Pierre Mutamba. Mukuluba Jean-Pierre Ouais, Jean-Pierre Mutamba. Mutamba. Ah, Jean-Pierre Mutamba wa Mutamba wa Lesa. Eyo. Ah, tatu wa mushinga mukola ye mungambulisha henda bikola Bikola, bwani. mukwambulisha bikola. Ah, kutshikolokolo tshienda tshia bubumwa B1. Ah, bwanyi bantu bonso bulaba busanga bamona midimu ya folk blues. Bantu badi babunyi, hein, Marcel Mukenji, mulunda wanyi Yusuf Kayenda, kudi bantu badi batwa nyama ku mikolo. Kadi Nzambi mwenza lusa njimula kabidi kusamba yanyi mamu mukwabu wa mushinga mukole. Eyo. Mwina un Celeste Mukuna, mufika kadi mvwari mvwari mutoka kadi mankenena. Bonjour. Mukaji mwimpo akutemba ku bantu. La queen. Wa moi mulenga. Ye udi utangila wamba ni kaka kachimankinda. Ebi mbintu bietu. Voilà. Bimpa tubihatula bantu bonso bamona. Bon, yes, Bumva. muntu udi muenda kana. Voilà. Mwanya valeur Bantu wa- bumva koku mwenya wa Tshiluba muji wimba bimpa mwenya wa Tshiluba au bantu ba umona partout. Et aujourd'hui ndi ambassadeur wa Kemesha. Kemesha, c'est notre centre événementiel international. Oui. Kemesha, même ndi ambassadeur. Ni Très représenté bien. Kemesha. Très bien. Kwetu Chaque kwa fois, kushimini. kwetu kwa kushimini. Hadi bantu benyi balwa. Chala benyi hadi uwakila benyi benda bakukemesha ao. Baba sanga na chimankinda. Wimba misambu, muchiluba misambu mimpa milenga ya kumva. Kalumbanji kabili mama wa mushinga mukola, Celeste Mukuna wanyi. Twasakidila mamu Celeste Mukuna la grande. Merci. Bwa kuambuluisha Jacques Tshimankinda na shituetu batshiolaba ututuambuluisha kabidi mu bintu bindi ngenza. C'est pas facile wamona muntu angata telefone ndukubikila anyi wangata ukufundila. Mbalu bwimpe bikola tukwela twasakidila. Kasai wabalengela barishinta jiminwe. Kananga malanjo anshinge, malanjo anshinge. Bana babe na Kasai, jini mianda ya kunutoela. Tuibakai kwetu, katutane ni babenda. Bakala bafu bamani kwa benda nkulu kwa muchi. Ibakai kwenwe Kasai, Kasai wabalengela. Malanji wanshinge, yekela kela we. Baluba ni basonga, babindi ni batetela. Chikapaluluwa luli mwabakai. Bana babena Kasai, shukila ikulu. Chiba jaka ni jakuibaka Kasai wetwe, Kasai wetwe, Kasai, Kasai. Kasai mumuni ni kuyakusaya bwana. Kasai kayakushebeya mwana abu bwana. Kasai, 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 Kasai muntu, Kasai muntu, eh. Kasai chintu chimwe, chintu chimwe tujenza chintu chimwe. Jimumva bakhwabu bamba ni kwetu nasha bakwamba nzala kujanu kwetu. Kadi jimuke bato muhanga, muke bato muhanga, nzala ili bamba nzala kai. Mwimbi wa misambu wa kalakala, pepe byonso, kwetu kuli byonso, Kasai kuli byonso we. Kachinzale imifuma mwabakayi we. Kali tutangila ipamwa, chini tutuli bwakwenza bwakushula Kasai wabalengela. Bwakushula Kasai wetwe, Kasai ketu, Kasai tusai tonso tusanga we. Chiba chakani we. Oh, oh, oh. Tufila ichilezelu bana babena Kasai bali batanga la kamu matunga babenda. Chiba chakani nujuwekela inka yenu nulai ku Kasai. Numuna chitu ni mwakweza tulasa tuhingana mianda ihingana yonso muvui. Kasai ketu kabukimpe tukalenge shai tukabwanika chilamba chihaka ye. Tetu kibashula Kasai. Tunibiji na banga ni baloko tushuji la Kasai. Kasai nukashula wewa nakashula yeya nitukashula bonsu we. Chiba chaka nitukwatanga na kuchanza we. Tulekela imyali kimbia myali dwala ujuji chilanga ni Kasai. Kasai shukila kulu chiba chaka ni chakuiba kei. Tulonda ichileje lubana babe na Kasai chileje luwe. Bana bampiana we. Bana bakumyabi basanga. Bana baba kwanga basanga we. Kabeya kamwanga bonsu basanga. Bakuchilengi bonsu basanga. Bakamishi bonsu basanga we. Bakwaka lonji bajimwa bakai. Bena kaniki badimwa bakai. Bena kayemba badimwa bakai. Bakubabina badimwa bakai. Bana bakulwiza seme na ihabwi. Bena kulwiza badimwa bakai we. Bakubaza kunde bakwatanga na ikuchanze. Bakubaza baza wani we baza kunde mbe kunde bwa muto. Bana bakanyoka nuli mwa bakai. Kanyoke kanyoke kanyoke. Yekela kela we. Bakumiketa kumyabi. Yakumyabi. Bana bakumuka mbabali mwa bakai. Kasai twilanga na iwe. Tutwilanga na ibonsu. Humushayi lukinu mu myoyo yenu. Tukwatanga na ikuchanza tuyakumpana. Kuchimiba yakulubangila kulubanza. Kiwe kushisha kuya nabu kule. Kasai, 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 Kasai wanyiwe. Baribamba ni Kasai kafwa konsu. Kajingani wajula Kasai. Siwewa, sinyeya, sintetu bonsu. Tujula ikasai wabalengela balishinda liminwe. Tulonda ichilejelu. Chilejelu cha Celeste Mukuna. Nikemesha shariti wendewe. Nowela mujimai. Twikala itu ya kwetu wakufete. Tusoma ni bana ba mukasai. Philippe Changala wani diamanwa. Maurice Chukuya wani lwaku kuneko. Andre Kadima wani jiba jagani. Berilunga wa mauseja habwi. Mutombo dikembe, mutombo dikembe. Mula wa mfyondo jiba jagani twibaka kwetu. Mila mila museja habwi. Shiri wanga tawanga. Yeah, kela kela weyo. PDG Piero wa mau. Leti sangalo la seja habwi. Abe Gaston wetu awe. Chiba chaka ni lelu we. Kimwacha mvita wani we. Twibaka ikwetu we. Patrick Tshisekedi wani we. Twibaka ikwetu. Mukalenga abe Apollinaire Chibaka. Tulenge shai kwetu we. François Mwamba wani tishimbi. Tulenge shai kwetu we. François Beya wani chiba jakani. Tulenge shai kwetu we. Mukalenga bwabo wakayembe. Tulenge shai kwetu we. Chibe mpiana chituka wani. Tulenge shai kwetu we. Kwetu kuli byonso. Mwambi Yoshua wanyi we kwetu kuli byonso tulengejayi kwetu twibakayi Kasai tujukilayi kulu tukwatanganayi kuchanza we ekelakela we ekelakela we. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Eu studio mulenga nungu eu kudi high, hein? High yes. High yes. Moi anglais, hein? High, high yes. High yes High yes. production. Ouais. Studio live, espace acoustique, enregistrement musical, répétition musicale, c'est ça. Exactement. Aha tudi mu, mu Gombe. Oui. High yes. High yes, un studio munena. Initiative wa, wa, wa kwetu. Wa kwetu, mukwanga. Mukwanga, wandeka. Mukalenga kazadi kabandani. Bakwanga mbamanya mukalenga kabandani au bilenga bilenga. Kazadi kabandani au kuvuela ma filme wenza ma son mu ciné miba. Achivu ciné miba Ba wenza. ututa. Kadi ukamumbuka ko kukala kadi musombela kwa Amerika. Kwa États-Unis, hein. Somba kwa Amerika pinje utangila wa meto chini chinji mwa kwenza mu Afrika. Wahinga ni mu Congo. Wenji high yes. High yes yo vumwa kuikala benza kabidi kumbushmai. Chili tutachisha nchini. Bwalu bwa nzembo. Unzembo yo mikala koko. Tuli tulomba kudi kadi tulomba kudi mfumo wa jitunga. Anjenza ko mweba monso mfumo wa jitunga wanyi mema. Kalenga chilombo. Nzembo aibwela koko kwetu. Bwalu tulibajadika ni development wa kukasai. Na lwa kabidi ni nzembo. Ni njila. Bo balongolo la njila. Njila wa machine ya lwa ni bintu abwela mukasai. Balo bela nzembo mukasai. Ma industrie ni alwa kukasai. Ma société amane na ni alwa kukasai. Ba investisseur ni bala kukasai. Bintu ebidu ba ukala tubienza kukasai studio mune na nonkwe mwimpa nonkwe tumwenza kukasai bwani. Kuhatula ma talent yetu on soit tulina kukasai bwani. Ba bantu baba manya ditunga dijima. Tudi mu high yes wa mukalenga Gustave Kabandani. Dimusanga na matériel antunkeba. Matériel antundota. Hein? Moi neto uvukumputu 40 ans. Kadi ujua mbula na bintu lo nabi anukundeka. Bintu bimpe bigolo ma drone, ma caméra, ma instrument ya son. Na kubana betu ba musicien, papa chéri JB Mpiana, frère Mike Kalamba, notre pasteur, Fiston Bouy FM. Hein? Bintu bitu munanga bidimwa beo na cha Mwanetu Michel Bakenda, Yannick, Pasteur Yannick, merci. Nudi babunyi, nudi babunyi. Bintu mbio bie Mike Flor Mulumba. Mike Flor Mulumba, Wisdom. Kudi Ah, moi mwana Kalala Daniel. Daniel. Daniel, Daniel. Daniel Kalala. Mwana mulela ku ku Yo, États-Unis. mulela ku États-Unis Munanga kadi Chiluba. munanga Chiluba, Munanga Kasai. munanga mianda ya mujiko. Voilà. Ah, Voilà. Ni muntu mujimina to Ah, kwa ouais. kuli bana bako balejibwa kumputu bako bale bajimina umona mwana muhambu kasi mwana mujimina kadi yeya muswa mianda ya ya kwetu wakuimanya menemene. Merci beaucoup à toi Daniel. Nous avons aussi Kalonji, Kalonji Mukenji, mwena musambo wa Maweja. Uvu mutumenda message, mutumina mwani tuchimankinda. Tutwela message abwani bantu bonso balonda. Merci, merci. Kadi bwa misambu ili nchakuimba mwabe live ni mwenza mwabe papa. Oui, et puis bintu. Hein, njindi monebe manu bu bu mu concert wa David Guetta, mu concert wa Rockstar, concert wa ba Michael Jackson, bintu bikalas, hein? Bintu To. bikumbusha buni kona mukongo to. Misambu ya mwenya kuleja ditunga dijima ni bana ba bena Kasai, bana ba mu Afrika bali mwa kwenza bintu bya bikemesha ditunga dijima. Uli mona menje adi nzambi mumpesha akwenza chinjimbila ni folk blues. Eyo. Misambu ya ninji ngimba mu folk blues. Nchiheji chimpesha kudi nzambi. Amen. Kadi ndinchenza bimpa. Kakwanyi mema kabamba chimankinda mwimbi wa Kasanji kamulundu vungambile nunkweo. Chimankinda kena kanyi kwena mwakuhita hashabulo baba kuimushia Empreinte. empreinte weba chala cheba bwalu muntu yonso udi nzambi mufuka mwinshi mwajiba ujini wenda empreinte nansha bana ba mahasa balejibwa dituku dimwehela minute mishilangana muntu ni muntu ujini wenda empreinte. Nzambi adufuka bantu mu muntu yonso udi mufuka mwela particularité mwela chala mwela empreinte wenda udi mu mushilangana ni wa bantu bonso. Ça veut dire que kona mwa kuhita nunkwe kuimushia weba empreinte to empreinte wanyenye ye folk blues umvwa imisambu mimpa misambu itu muntu litusenga tuimba nzambi mufuki wa bantu ni bintu byabu muntu lituimba malwa mwishu mwarimba tubimba ni mwenye onso ka ni chiluba chili ni mwenye Wakacha. Ka, mwenye Chiluba wa zinjenza bu anglais. Ka, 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 Twasakila kujimwane tu Maurice Kambanza, Guy Maurice Kulubumbashi, tout tout préparé à nous tourner, ni Jacques Chimankinda, dans chama événement tuvunao, Mama Olga Mundela, merci pour le soutien, kutulege dito. Bwani Kasai kaka futo muma événement le 8 mars tu bwa kubikila Chimankinda kumbujimai kweza nenda tourner dans chaque katanga ya bayon ça, ça fera plaisir. Merci beaucoup moi Afrique du Sud kudi frère Billy Paul nganga banga toi sakidila uvu uvu imba hende reggae kali wa manyi tumuna bya Chimankinda ben bwa lu jubieza hein. Ndekaingimba chipanda wanshinda meno mulonda mwimbo akwenda nenda mwimbo akulonda ndekaingimba kamana kampata wababisamba mwenzeji wa malu ndekangimba mwenzeji wa malu anje ni makanda mbili ngimba ntumbisha wachama wanyu. Oh yeah, baby. Yeah, come on, Mr. Baby. Mr. Joe Fraze, tuyaku, tuyaku. Hani nyimba simbwalu njini moyo. Bwalu bali mupina bobu kabena mwakwimba. Bali mu malalo adisama kabena mwakwimba. Bali munkitani mu majambo kabena mwakwimba. Handi ni mukola bwambi ni mema chimankinda. Ndeka ngimba ntumbisha mufili wa moyo, mufili wa bukola bonswe, mwenze juwa manu, yesu wa mujuwe. Come on, Mr. Bikwelo. Tuyakumukalenga Jerry Bikwelo. diba dionso mfumu wa bamfumu kalenga mwimba wa kwamba mu bantu anjuli makanda mbili ngimba mwenzeji wa malu hanjuli bukola bwa mbili ngimba mufili wa moyo mufili wa moyo dekai ngimbe dekai ngimbe dekai ngimbe oh, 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 oh. Dekai ngimbe oh. Hachili mukola bwambili ngimba ntumbisho wa chama hachili makandami ngimba mwenzeji wa malu kalenga wa misumba ya bantu dekai ngimbe dekai ngimbe dekai ngimbe oh ngimbe oh ngimbe oh dekai ngimbe oh dekai ngimba mwenzeji wa malu wanyu dekai ngimbe dekai ngimbe dekai ngimbe dekai ngimbe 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 yo dekai ngimbe we dekai ngimbe we yo ngimba wenze wa malu kalenga wa misumu yaba come on ukalenga kabo mwimba oh yeah oh yeah himba himba chindara himba chindara Come on, hey. Come on. Ngimba muhai yes. Ngimba. Ngimba mwezi wa malu. Mwezi wa malu wa misumba ya bante. Yay! Ndeka inyimba muntu kankandikibwala. Bantu bonso ba grand bonso ba misambu ya mangal baba na mwabio kadi kabo muchinsense weni mwinjile shini ha nwe ba mwa mu ikasala bani nabi kumbuji mai si mitu bya ndona ino wabe nu enregistrer bitu abishala te business bikutuka na ngwa voilà Exactement. voilà musique yetu jika binyima kuta ina ndo mako dimukulumpa Apollinaire Chibaka dimomanya Kari meselabe Apollinaire Chibaka Eh. Muntu kabili wa jisanka jinkwela moi tudi ma projet manena mukalenga Apollinaire parce que muntu uli mujinga bwani Chiluba chiluba chia kumpala tulengeja kwetu tuleja mijimu mimpa ujini projet mimpa ya bwa mukasai recteur wetu wa université wa Mbujimayi mukalenga Wa IUM. abe Apollinaire Chibaka, Chibaka, Chikongo. Jinkwela moi mwena projet ditu Ah, projet ditunga projet mwimpa mutamba ni très bientôt nimpinga na kumbujimayi bwa Tiyo kunganda nshika. kubwela kunganda nshika Bakwa mulumba. bakwa mulumba bonsu bwa kuyaka développer kapiji fall blues Merci, merci. Toi, c'est que là que mwanetu Armand Miteo. Armand Miteo, merci. Muju tulondo fuma ku Canada, ulo musango ku Mbujimayi, même ku Kinshasa kali mutu injila. Ah, bibi déjà lisanka ni considération, hein? Considération surtout qualité ka mujimu. Toi, c'est que là munu tulonda partager émission, hein? Partager émission, soyez fiers. Hein? Ni misambu ya kwetu twase kuti ba mama batu bananga ba papa batu bananga Frank Chola kali tulegela lubombu palu balekela lubombu ni malu a mwishi mwishi bwaka bwaka bwita bunto ali chino ni muntu bikila muntu mwambile lekela kwa kuyeku kuyeku bibishe bya kasai bikolo tuli bashadira hanyuma bwa malu awo. Anu wamona bualu bua muntu eba kuakula to. Tuakula tuakula bia nsongo, tuakula bua développement wa Kasai. Merci maman Julie Wangaja, merci maman Pauline Mujinga. Nudi babunyi. Njingela moi kuji mamwanyi mundela mema mitongo nshindanyi yankwela moi wa jisanka mamwanyi mema kadi ningela mamu wa mushinga mukola mukuna Celeste hein, ma patronne. Okay. La patronne, la boss. La patronne, la boss. Hein? Donc njingela moi kudi baluba bonsu basanga ni bakongo ni bangala ni baswahili bonsu basanga. Tuliwe na muntu njingela structure munena wa kwetu kukasai bwena muntu kabili njingela kabili kalumbanji kudi bana betu bakukasai badi bajukila kulu bala ni projet munena ulibenza BAB. BAB ni bukula bwa nkwadi. Udi mona ni nzala ni chiola chikavu chibwela bukula bwa lubukola. Kadi BAB walukumbujimai walukujikija nzala walukujikija malu abukula. Kalumbanji tudi baswa menji anankwa bantu bonso bela menji bwa kumona mushindu wa kudeveloper Kasai kadi chindi muswa kwamba bwa kujikija. Tu soutenir un chef de l'État, moi ni tu fachi, ah, dès qu'il a malwa mieux budgeto, hein, tu dis babuni, PDG Piro et tout merci beaucoup tout le monde. Philippe Changala, Kabalo Katoka, merci, merci. Tu dis j'ai matériel, bien sûr ni ni la caméra comme elle. Alors bibi tu la babuni, non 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 non, toi tu es un génie. Merci, on fait vraiment l'effort. Guy Bissoukou, Guy Bissoukou, merci pour les États-Unis. Toi ça qui dit là bois technique, stratégie, chaque jour, au du tout chat. Ndimu nanga bonsu. Jano mulenda toi ça dit kukabinda ujui bakaenda tulasa tunene bikola kukabinda ngela menji bwani tukala tulasa twa kumpala bwa kabinda cons développement développement quand tu dis chef de l'état to tenda tukola tetulonda byakula kula ya bantu on va rien faire. Toi c'est qui dit. ni semenaiwe. Neno bali basomba kula semenai, semenai, semenai habwi, sejai habwi. Neno bali balala bikai, bikai numvai musambwe. Umvai musambu wa malela. Malwaje mvili mukulu wenza mu mitima y'abantu yo yo. Meme usimvu ni mulunda wanyu. Mbwanya utwela nenda chinda ni jilolo. Juma twahita juma twalala. Usifu mulunda wanyu wa mulwendwe lwendwe. Kadi jimwachibe. Chikwadi tukumulunda wanyu odisama kumukwatu. Kuteta manga bafika ni batoka chana na mwabilai wanyo wakakenge jikenge jikenge jikenge. Mulunda wanyu kubwela mulopitalo. Kadi jikwadi tukutatu ni mamu baleji ba mwabilai bakwatana kuchanza ni bakatangila mwana abu mulopitalo. Babwela mushambre wa mwabilai kusanga na nsonga mamujaji hash menu mabalulu mesu honsu hamelu munyana mushala bukamponglos mamukuta mesu kwaza mwarie hey mwananye hey mwananye mbwalukaiwe mbwalukaiwe oiwe oiwe. Kubwela mushambre wa mwabilai kusanga na nsoma mujaji hanshi yeni tatu ni mamulekela imyali semene lwaku litumbe kutini bwalu bwaku nwambili watuma kutandamu tuli natwatu labanyi mwala mala musumba imusheti lamayi bwanyi mala banusumba ibuloba bwalu mutinda kachaku cha mwane nukatili wa moyo tatu kumva nangu kwasa lubobu lwa mwane ei nzambi wanyi Zambi wanye chimbwa lukaiwe orikewe. Wabilai wanya uhabula lubwena bwalisama wakumva kamuyiki kabu. Nsonga lumakunyinga la munda. Nsonga lumakwela mesu mulu. Yeye ni Jesu uri mwana wa Nzambi. Utuwamba mumukanda weba wamba nungwewe. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit et que celui qui détruira ton corps le détruira aussi? Udimulala mwabakai, chisama ti détruire le corps wanyu mukalera wanyu. Songa lume wakela mesumulu, wakela lubila kwele, wakela lubila kwele, wakela lubila kwele, wakela lubila kwele. Yo, Chilobo. Chilobo wanyu weo, chilobo wanyu weo. Wakela lubila kwele, wakela lubila kwele, yo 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 yo. Wakela lubila kwele, wakela lubila kwele, yo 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 yo. Chilobo, chilobo, chilobo wanyu weo. Wakela lubila kwele, wakela lubila kwele, yo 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 yo. Mulunda nansha muntatu ni mumakema nansha mung'ang'a bwama ni chindaka chaku cha bwana mung'ang'a kinzambi nanshe mumakengela lumesumulu tangila wachama mwenzeji wa malu mukalenga wa misumba ya bantu katamba kakwa ukanaku mwipa wakwenda nenda weyo nansha bamwamba ni mbusona bimbo mukwata nutuka nenda busona bwanyu bwakutuka nabo Yesu songa mumutatu ni mumakenga mwa hela numesu muluwe tangila wachama mukalenga wa misumba ya bantu. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Yeah. Chilobo, chilobo, chilobo wanyu weyo. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Yo, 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 yo. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Hele, hele. Chilobo, chilobo, chilobo wanyu weyo. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Yo, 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 yo. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Yo, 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 yo. Wakela lubila kwele. Kwele, kwele, kwele. Yo! Chilobo, chilobo wanyu. Shukila kulu chilobo wanyu. Tabo wanyu wambite. Tabo wanyu wambite. Chilobo chama kandeo. Muvu wanyu wamumai. Muvu wanyu wamumai. Mukala muchache mukolo namuweyo. Chilobo, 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 chilobo weyo. Wakela lubila kwele. Wakela lubila kwele. Yo, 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 yo. Chilobo chama kande. Oh yeah. Mwari wanyu mwari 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 wanyu kawakushala buwangando mwishi mwamai mwari wanyu mwari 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 oh. Mwari wanyu mwari wenji buwangando mwishi mwamai Ng'andu mutila mwari mwishi mwamai ng'ani wamuna binsonji bya ng'andu Timutila do mutila do muchoka Ng'ani wamuna binsonji byanyi mwishi mwamai Mware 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 oh Jimubala mukanda wa nzambi ulundeje mukwabu muntu Mwina usi muntu wajisanga muntu wajinanga jabantu Wakatangira butumbi penda chanana mujulwe Yekuweka hanshi kumfwila lufu lwa bundu Wamoi mulenga kuweka kunkuhula binsonji byani Bali bangamla ni yeye kimukuli wa binsonji nasha byang'andu mwishi wa mai Binsonji byani byakukileluweyoyo Nahechuwani Mungu ili wa binsonji Mungu ili wa binsonji Unji ngamba sinkunkunkwa hamai nganyi wa mukwata ni chanza chimu Unji ngambe usinguvu wa mumai muvu wa mumai Unjingambe usinindu wanyu wabushitwe mumpeshi wabushitwe Zambi wa lusalonso mukudi wa binsonji nasha byang'andu mwishi mwamai Uri umona kankene nakafika mudi bamufika mumijima Mwenzeji wa malu mukudi wa binsonje Nankula binsonje we Mulunda nasha muntatu ni mumakenge Jikenga joji mundonda Wamanya ni mujulwe mumujini muntwe mukudi wa binsonje Mwari wanyu mware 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 Mwari wanyu wa hechi muntu unjikiji wa mware mukudi wa binsonje oh. Mukudi wa binsonje nyangwamba lelu mwenzeji wa bantu Bena kana batu bamba ni kwachila ikumumvumvu bwalu busona butili butukatuka kajinasha we mwikala busona mukalenga wani njingu kwata tutuka neba ntuka neba kuyaya kinkuyaya hanye mugudi wa binsonje mwari wanyu mwareo mwareo mugudi wa binsonje mukalenga wa misumba y'abantu bakulu batubamba nibilengela mbyasa munkelenga kali wewe yesu nibilengela byani bili byasatoka kaji lelo jimusa kukwinika jina jihyaka yani mwasatoka jina jihyaka hei mwasatoka wanyo wali mukanda webuli wambanyi yonse ujukukeba ni moyo wenda mujima ujuji mweshe bilengela byani bili byasatoka bili bili mweshe jimweshe jimweshe akumubwalwe mumwenzi jiwamalwe mugudi wa binsonji mwali wanyu mwale mwalyo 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 mwale. Oh, yeah. Mugudi wa binsonji. Kuri wa binsonji. Jiba lyaka ni muguri wa binsonje, muguri wa binsonje. Chiola wani nansha we muntatu ni mumakenga. Nyankuleja muntu yakumuna nansha binsonje byang'andu mwishi wa mai. Mikongo akale wanka yenda mudifuka muhweka muchihahai. Tujanu neba mwenzeji wa malwe mwale. Mwale, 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 mwale wanyu wa echimukuri wa binsonje byani mwale, oh, eh. Mwale, yeah. Mwaji wanyu wa hechimukuri wa binsonje. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nwaleji ni kwetuka kujiminyi, kwetuka kujiminyi. Ni Frank Chola, mon petit frère, mais udi ni vision, udi ni vision munena bua kupropager malu wonso qui se passe kwetu. Mais je dois te féliciter pour cette initiative. Merci, Merci. beaucoup. Merci. Tout jeune que tu es, mon ami, oh là, c'est très fort ce que tu es en train de faire. Amen. Est-ce que tu sais que de plus en plus, Baouet, bon, surtout dans la diaspora, nous avons les yeux braqués sur ce que tu es en train de faire. Merci. Coup de chapeau, coup de chapeau. Merci. Merci beaucoup, merci. Franck, je te rêve devenir une grande structure. Oh Jésus. Je rêve du matos. Baouet, bon, c'est un bien, bah, dis pas, soit nous, que tu Pourquoi vous oui. Soit nous, mais que tu as quelque chose. Merci. Wa caméra utuma, wa micro utuma. Là, je suis avec Franck Chola, Franck Chola TV. Papa cher. Émission kwetuka kujiminyi émission mwimpa bikole parce que c'est la seule émission udi bantu kinwinu tutakaja bantu to abi bidi bifila disanga dia bu Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Cholawetu TV. Kwetuka kujiminyi to. Franck Cholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Cholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Cholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Cholawet TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous.